Усинскса автомастерскӧйын уджыс пуӧ, механикъяс лӧсьӧдчӧны мӧдӧдны передӧвӧй вылӧ машинаяс. Ньӧбисны карса олысьяс отсӧгӧн, а сэсся лӧсьӧдісны ылі туйӧ. Тані стӧча тӧдӧны, кутшӧм транспорт колӧ сэні. У нас есть именно с нашими машинами. Ми мӧдӧдлім машинаяс, и найӧ отсалӧны, зонъяс висьталісны, ранитӧмаясӧс петкӧдісны тышысь. Веськаліс снаряд, радиаторсӧ чашнитіс, ваыс петіс, двигатель пузис, но машина муніс водзӧ, ставӧн дзоньвидза колины. Тайӧ миян УАЗ вӧлі. Тані дасьтісны нин 30 машина, и та вылын сувтны оз кӧсйыны. Передӧвӧй вылын ӧні налӧн и ёртъяс, и уджъёртъяс, та вӧсна механикъяс дасьӧсь уджавны сёрӧдз. Уджалӧны шойччан лунъястӧг да праздникъястӧг. Вурӧны маскируйтан тывъяс, улыс кӧлуй, вӧчӧны кос душ. Ввязывали сюда джут листики. Кӧрталам татчӧ коръяс быттьӧ и колана рӧмъяса, кӧнкӧ югыдджык, кӧнкӧ пемыдджык. Ставнас чукӧртӧма лои 22 тонна гуманитарнӧй груз, кыӧма 500 маскируйтан тыв. Отсалӧма 90 доброволечлы. Штабын чукӧртӧны ставсӧ, мый вайӧны матігӧгӧрса сиктъясысь. Быдӧн отсалӧ, кыдзи кужӧ. Закарвань, Денисов, Семындрӧй, Усваво. Эз коль веськодьӧн некод. Есть у нас очень хороший. Миян эм пенсионер Лыжавомысь, быд пенсияысь ыстӧ миянлы сьӧм, 7 либӧ 10 сюрс шайт. Усвавомысь пенсионерка ыстӧ быд тӧлысь 3 сюрс шайтӧн. Ӧні тані дасьтӧны Айму дорйысьлӧн лун кежлӧ посылкаяс. Передӧвӧй вылӧ нуӧны асьныс. Усинскысь мунӧны некымын сюрс километр сӧмын ӧти могӧн. Аслыныс висьтавны гортсянь чолӧмалӧмъяс да ошкана кывъяс. Как почтальоны доставляем до места. Почтальонъяс моз ваям налы, сетам кианыс, ми дзик передӧвӧй вылӧдз волам, медым миян зонъяслы сетны ставсӧ лючкиа. Буретш сійӧс, мый корисны бать-мамсянь, гӧтырсянь посылкаяс. У них глаза такие, знаете, про Усинск расскажите что-нибудь. Локтан да найӧ корӧны висьтавны Усинск йылысь, кӧні мый стрӧитісны, кӧні мый выльыс. Быдӧн дорӧ пыравлім блиндажӧ, снимайтім видео, ыстывлім рӧдвужыслы. Боечьяс сьӧлӧмсянь аттьӧалӧны Комиын став олысьӧс, тӧдӧны, мый налӧн эм зумыд тыл. Волонтёръяс шуӧны, фронткӧд татшӧм йитӧдыс медся дона. И эскӧдӧны, водзӧ кутасны вӧчны ставсӧ, медым землякъяс кыдз позьӧ ӧдйӧджык воисны гортаныс. Мы маленький город. Миян ичӧтик кар, быдӧн ӧта-мӧдӧс тӧдам. Ми колльӧдім миянлысь боечьясӧс, ми найӧс ставнысӧ тӧдам. Ми вӧчам ставсӧ, мед налы кокньыдджык вӧлі. Быд машина, груз, тепловизор спасайтӧ миян зонъяслысь олӧмъяс. Кыӧм носкисянь гырысь техникаӧдз. Со тадзи тані, тылын, и матыстӧны победа. Ӧні карын, кыдзи и республика пасьта, быдӧнлысь водзмӧстчӧмсӧ ӧтувтӧма ӧти уджӧ. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.